Ani bukawa belai kena otong thojaka. Kai tei chung agiwo asu diam thangka, siam ni thangka, onek jaga ono thangka chung. Saika romjang mani khobar. Kebo hel khaya. Tabu Maharaja chuno hel khaya kanoi chin buwa gara. Tai chini ngo gorom ganang bisu. Tai chini bisu ketu sar. Borok phaya kuni ta chuno saijo khaima mai Maharaja ni chuba ma bai tabu. Chini pheng chung yong nahi khai chung belai no bukha khushi nang jaka. Epore chung bong no belai khai hamai dina ni chuba. Hamai mari khata. Tai sa chung tabu yong na to khaka. Bo dino yong no senye ko. Yong na dino te sa borok no chuno saijo khai. Te sa chini logiri pheba chung te sa bukhawo hamjang nanta. Chung tini media person no belai kena hamai mario tini makai watching ida pani samung kai tini logiri ma bagai chung tini no kok ton roma boleh no logiri ka tini no belai ni sensitive makai isur no tini no khub importance di no tini logiri ka mungkin no hambai chung tini yo jaga chini angphai Rajiv te chini kakak guru podo bongni paribar no chini Maharashtra ni tini lungmai dagi mungbai kai chini bisa kitu sar di bar phaimani bising tui bo sero santubi phika te chung bongni samung jorak komni bisingo chung manka boni phol kubangma borok kubangma jora 6-7 mas ongoi tongkha kubangma jaga borok khaisingna jaga gorikha borokni khat theijak bongni asa paijak ka jeboro phaijina ningkai aprobon phaijitun hine borok pura mothagoi tongma jora no chini Maharashtra ni ang WhatsApp tike bono message rokama haimai tei ayang nalo tongnai chini kubangma kiching chini tiprasa chong chini suman babu chong kubangma tongo borok abahikai je borok mai condition tongne borok message iman pore ang letter no Maharashtra forward khaike Maharashtra logi chini bisa kitu sarno rohar ka jaga thang nai dingka chini bisa kitu sarni logi phema pore borok no joto phaisi dini chubakha tei boni ji Indian High Commission raja thangka Bangladesh ni ambassador raja thangka amai ke kubangma jaga khai tongo tei botao phone tike contact ngai tongo kai abni logi borok no mahai jarao borok rang ri ni set hamyang sugoi tongkha joto phaisi ni kotin ngi phega khoroni ni je Rajiv ni bini khoroni no busajok buri mang busa tei khoroksa chini ka guru por khoroni no buri mang gabai borok te kono khanai kori no buri mang borok tonglai gabai ken tini chung chini bai chini Rajiv ni bibi bobo Maharashtra ni thruti kai ngokhanai khana ka borok logi na no kol khali jabo saimana musun jago borok khop chai rogoi tongo hor kutu ro phano jodi message rokhai ka borok nailai khop khatung jago amoi chung wanchugo jora Christian bising dakti phaisa point chung borok no thangya kana yasakna ni jorao chung gari khungnei borok nai jeto college shahar gari khungcha chung jodi reserve ma ka 3-4 rang nango ami mungai borok ni thani ma hai jora hamyawo buri borok ni rang bial ni jora rang teri ngo arrange khaimana ami mungai chung chini yang amchuni ashram bari ni ngai chung joto youth ni ngai te mothani ngai chung joto pal te bahai ke borok chubai mane chung param chuni ngai borok chubanai te chung borok thangai lamjoknai borok no kobangma saldogai borok bahai ge klai tongmani chung tini chini Maharashtra ni bising te chini sai bisa kitu ni bising dikhe chung hamari nogoi manka te chung buskani o sapta ni bising chung manan hai asa khayo pula no haina hai hambai chini media sono borok sono ka baris kame bai ang pula hambai nai chini sai bisa kitu te chini bubagara sono borok ko chung jutuna hambai mari tono abon logi chung ta kaisa main chini hambai the tongo abon kai bisni kok aba chini wa hasini ko kya abon kai bangla hasini kok borok bai ang daily juga tongo kini fungo kok saipio hapono chung borok no hambai nani kebo chung muitu kore ang borok no biske masne Greater Tripura Unoyan Porishod nei Bangladesh je NGO group borok team no belake hambai maru borok first ni hoita tabu jora borok samung khai tongo chini tako group odotai Rajiv ni bagi borok tabu samung khai tongo borok ni president vice president tai secretary tai borok team borok onek tahna rang bisa to kibono awle borok tabu jora borok samung khai tongo awon bagi chung borok no belake paifela hambai samung asono hambai